agente del Ministerio Público entró un escrito a esta fiscalía, tomó conocimiento de una persona sin vida. Esta persona quedó identificada con el nombre de José Asensio Palacio Esparza, de 84 años de edad, con domicilio en el rancho San Jorge del poblado José María Pino Suárez, perteneciente al municipio de Durango, presentando como causa de muerte quemaduras de tercer grado en el 90% de su superficie corporal. Los hechos ocurren ayer, cuando se encontraba tratando de apagar una fogata, momento en el que se intensifica y al intentar extinguirla se ocasionan las lesiones ya descritas, quedando sin vida en el lugar.